Уӕ изӕр хорз, зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Централон ӕвзарӕн къамисы уынаффӕ президентон ӕвзӕрстыты дыккаг тур уагъд ӕрцӕудзӕн дыууынӕстӕм апрелы. Бӕрнон ахасты ӕппӕрццаг фӕстиуджытӕ уӕлвӕткон уавӕрты министрад сиды ӕмбӕстӕгтӕм. Пайдаимӕ ӕрвитдзысты сӕ улӕфты рӕстӕг. Мзиугомы рӕзгӕ фӕлтӕрӕн арӕзт цӕуы улӕфӕн лагерь. Нысан ӕрцыд президентон ӕвзӕрстыты дыккаг тур ауадзыны бон. Уым хайад райсдзысты республикӕйы президент Бибылты Анатолий ӕмӕ политикон партийы Ныхасы сӕрдар Гаглойты Алан. Абон ма Централон ӕвзарӕн къамисы рабадты фехъусын кодтой президентон ӕвзӕрстыты фыццаг туры кӕронбӕттӕн хатдзӕгтӕ. Темӕ адарддӕр кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Бязырты Стелла. Хуссар Ирыстоны президентон ӕвзӕрстыты дыккаг тур уагъд ӕрцӕудзӕн доныстӕм апрелы. Ахӕм уынаффӕ рахастӕуыд абон Централон ӕвзарӕн къамисы рабадты. Къамисы нымӕрдар Аулохты Кристинӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ Централон ӕвзарӕн къамисы уӕнгтӕн сӕ фылдӕр схъӕлӕс кодтой президентон ӕвзӕрстыты дыккаг тур доныстӕм апрелы ауадзыны тыххӕй. В соответствии со статьей 50 Конституционного закона о выборах президента Республики Южная Осетия, повторное голосование проводится не позднее, чем через 15 дней со дня установления результатов общих выборов. В связи с этим Центральная избирательная комиссия назначила повторное голосование на 28 апреля 2022 года. Уымӕй размӕ социалон хызӕгтӕ фехъусын чындӕуыд ӕвзӕрстыты дыккаг тур ӕндӕр бон ауадзыны фӕдыл. Аулохты Кристинӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ доныстӕм апрель у кусгӕ бон. Уымӕ гӕсгӕ ӕвзарӕн къамис фыстӕг арвыста паддзахады сӕргълӕууӕджы номыл, цыран уымӕ бахатыдысты, цӕмӕй доныстӕм апрель нымад ӕрцӕуа улӕфт боныл. В связи с тем, что 28 апреля 2022 года является рабочим днем, Центральная избирательная комиссия на своем заседании решила обратиться к главе государства для того, чтобы 28 апреля был объявлен рабочим днем. Ӕвзӕрстыты дыккаг туры хайад райсдзысты республикӕйы президент Бибылты Анатолий ӕмӕ политикон партийы Ныхасы сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан. Дыккаг туры фӕуӕлахиз уыдзӕн ӕвзарджытӕн сӕ фылдӕр, сӕ хъӕлӕстӕ кӕмӕн радтой, уый. Абон ма Централон ӕвзарӕн къамисы рабадты фехъусын кодтой президентон ӕвзӕрстыты фыццаг туры кӕронбӕттӕн хатдзӕгтӕ. Дӕсӕм апрелы президентон ӕвзӕрстыты ӕппӕт суагъӕты фӕстиуӕгӕн фӕбӕрӕг президент Бибылты Анатолийы тыххӕй кӕй схъӕлӕс кодтой 9706 адӕймаджы. Гаглойты Аланы тыххӕй та 10707 адӕймаджы. Хъӕлӕс кӕныны хъуыддаджы ӕдӕппӕт хайад райстой 29057 адӕймаджы. Биазырты Стелла, Коцты Рауль, Къодоты Лали, информацион рауагъд абон. Улӕфынӕн хорз уавӕртӕ. Нӕ бӕстӕйы рӕсугъддӕр бынӕттӕй сӕ иу Мзиугомы арӕзт цӕуы сывӕллӕттӕн улӕфӕн лагерь. Бӕстыхай уыдзӕн ӕртӕуӕладзыгон, хӕрзарӕзт ӕрцӕудзӕн йӕ алфӕмблай территори дӕр. Ам ныронг саразын цы бантыст, уый бынаты федта нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕ. Дзауы районы егъау арӕзтад ис йӕ тӕмӕны. Социалон нысаниуӕджы объект Мзигомы сывӕллӕтты улӕфӕн лагеры арӕзтадмӕ ӕрывнӕлдтой ацӕугӕ азы. Естественно, вы знаете, детский лагерь на 150 мест. Пять корпусов по 30 человек и внизу административное здание и столовая там на 150 человек. Сразу в одну смену могут обедать и ужинать. Арӕзтцӕуӕг объекты территори у 3000 квадратон метры ӕмӕ ам арӕзт ӕрцӕудзысты дыууӕуӕладзыгон бӕстыхӕйттӕ, афтӕ ма ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг инфраструктурӕ сывӕллӕтты улӕфтӕн ӕмбӕлон уавӕртӕ саразыны нысанӕн. Ныры онг уал амад ӕрцыдысты бӕстыхӕйтты фыццаг уӕладзгуытӕ, бауагъд сӕм ӕрцыдысты ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг инженерон коммуникацитӕ дӕр. Строительство у нас идет, можно сказать, по графику. Первый корпус уже вот под крышей скоро будет. Второе, третье, четвертое здание заканчиваем, вторые этажи и перейдем на чердачное помещение. Вот так. Планируем видимости в течение 3 месяцев все довести до крыши. Внутренние работы тоже почти закончены. Я имею в виду кладку, этот, перегородки. Ацы аз ӕрӕвнӕлдтой административон бӕстыхайӕн бындур ныккалынмӕ дӕр. Ам ма уыдзӕн хӕринаггӕнӕн 105 адӕймагӕн. Бӕстыхай уыдзӕн ӕртӕуӕладзыгон. Ам ма арӕзт ӕрцӕудзысты футболон ӕмӕ баскетболы фӕзуӕттӕ ӕмӕ амфитеатр дӕр. Нӕ бӕстӕйы рӕсугъддӕр бынӕттӕй сӕ иу Мзиугомы советон дуджы арӕзт ӕрцыд ӕхсӕнадӕмон нысаниуӕг кӕмӕн уыд, ахӕм турбаза, кӕцы уӕды рӕстӕджы уыд тынг популярон. Ныр Мзиугомы сӕрдыгон улӕфӕн лагерь саразыны фӕстиуӕгӕн та ацы бынат суыдзӕн популярон улӕфӕн бынат. 105 бынат кӕм уыдзӕн, уыцы сывӕллӕтты улӕфӕн лагеры арӕзтадӕн рахицӕн ӕрцыд 240 милуан сомӕй фылдӕр. Чертхъоты Регина, Гасситы Арсен, Рсойты Зарема, информацион рауагъд абон. Хорз лӕвар бынӕттон зӕхкусджытӕн нӕ республикӕйы районты байуӕрстой сӕрдыгон мыггаг фӕткъуы бӕласы талатӕ. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй уыдонмӕ ӕмбӕлон зылд куы уа, уӕд сты зайӕн ӕмӕ дӕттынц хъӕздыг тыллӕг. Фӕткъуы бӕласы мыггаг Женева Эрлийы 6000 талайы нӕ республикӕйӕн балӕвар кодта Стъараполы крайы губернатор Владимир Владимиров. Талаты абон байуӕрстой республикӕйы районтыл. Алкӕцы районӕн дӕр радтой сӕрдыгон мыггаг фӕткъуы бӕласы 1500 талайы. Руководители районов сами все в курсе и будут распределять их по жителям по предварительным спискам и заявкам. Это саженцы яблонь, которые произрастают на территории Ставропольского края. В принципе, условия не сильно отличаются от наших. Уалдзыгон куыстытӕ райдайыны размӕ бынӕттон зӕхкусджытӕн ацы хъуыддаг у хорз ӕххуыс. Талатӕм ӕмбӕлон зылд куы цӕуа, уӕд дӕттынц стыр тыллӕг. Саженцы сейчас однолетние, года через два, может, даже на следующий год они уже начнут плодоносить. Женева Эрли мыггаг фӕткъуы бӕлӕстӕ сты зайӕн ӕмӕ хӕрзад. Уыдон фыццаг тыллӕг раттынц сӕ ныссадзынӕй дыккаг аз ӕмӕ ӕртыккаг цыппӕрӕм аз та сӕ тыллӕг ӕрконд вӕййы фӕйнӕ 45 килограммы. Кокойты Анжела, Коцты Аидӕ, Къодоты Лали, информацион рауагъд абон. Ныфс бавӕрӕн ис, ӕппӕт куыстытӕ дӕр кӕй фӕуыдзысты къуырийы ӕмгъуыдмӕ. Амӕй размӕ ӕвзӕр боныгъӕды фӕстиуӕгӕн бахъыгдард Гафезы уынгыл бирӕуӕладзыгон хӕдзары агъуыст. Ныр ӕмбӕлон службӕтӕ ӕрывнӕлдтой цалцӕггӕнӕн куыстытӕм ӕмӕ сын сӕ архайд бынаты федта нӕ исӕн къорд дӕр. Горӕты администрацийы цӕрӕнуатон эксплуатацион куыстуаты кусджытӕ ӕрӕвнӕлдтой Гафезы уынгыл 13-ӕм хӕдзар бамбӕрзынмӕ. Ацы бирӕуӕладзыгон бӕстыхай агъуыст тыдта тыгъддымгӕ ӕмӕ уӕд йӕ быны фесты цалдӕр автомашинӕйы. Ӕмбӕлон службӕтӕ асыгъдӕг кодтой бӕстыхайы алыварс территори, сбарстой, цас ӕрмӕг сӕ бахъӕудзӕн, уый. Фӕлӕ боныгъӕдмӕ гӕсгӕ сӕ бон не ссис афоныл куыстытӕ сыххӕст кӕнын. Ныр ӕлхӕд ӕрцыд ӕнӕмӕнгхъӕуӕг арӕзтадон ӕрмӕг ӕмӕ кусджытӕ агъуысты арӕзтадмӕ ӕрӕвнӕлдтой цалдӕр боны размӕ. Стоит отметить, что дом не состоит на балансе ЖЭК, но нам было поручено заняться восстановлением кровли. На данный момент сейчас там работает бригада кровельщиков. Материалом они обеспечены, работаем по фактической погоде. Мы начали демонтажные работы, это где-то неделю назад вот так мы начали работать. Аразджытӕ ма сцалцӕг кодтой агъуыст ӕндӕр бынӕтты кӕм бахъыгдард, уыдон дӕр. Тыгъддымгӕйы фӕстиуӕгӕн хӕдзар агъуыст йӕ бынатӕй фезмӕлд. Уже провели вот эти работы, сейчас работаем над стропильной системой. И в ближайшее время уже будем накрывать кровлю. Кӕд боныгъӕд фадат радта, уӕд аразджытӕ ныфс ӕвӕрынц, ӕппӕт куыстытӕ дӕр къуыримӕ кӕй ӕрцӕудзысты, уымӕй. Козаты Дзерассӕ, Тедеты Роза, Бететы Алим, информацион рауагъд абон. Бӕрнон ахастӕн кӕддӕриддӕр вӕййы ӕппӕрццаг фӕстиуджытӕ. Уалдзӕджы ӕрбалӕудимӕ не мбӕстӕгтӕ сӕ зӕххы фадгуытӕ фӕцӕттӕ кӕнынц тауыны куыстытӕм ӕмӕ уый тыххӕй хуымты ссудзынц хурскӕрдӕг. Ацы хъуыддаг арӕх свӕййы зынгсирвӕзты аххосаг ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ уӕлвӕткон уавӕрты министрад сиды ӕмбӕстӕгтӕм, цӕмӕй хъахъхъӕд цӕуой ӕдасдзинады домӕнтӕ. Фӕстаг рӕстӕджы фӕарӕхдӕр сты быдырты ӕмӕ хӕдзӕрттӕм ӕввахс хус кӕрдӕг куы ссудзы, ахӕм цаутӕ. Ацы хъуыддаг ӕрцӕуы сезонмӕ гӕсгӕ ӕмӕ фылдӕр хатт зынгсивӕрзты аххосджын вӕййынц цӕрджытӕ сӕхӕдӕг. Уалдзӕджы ӕрбалӕудимӕ уыдон быдыртӕ ӕмӕ сӕ зӕххы фадгуытӕ фӕцӕттӕ кӕнынц тауынмӕ. Сӕ бахуым кӕныны размӕ уыдонӕй иутӕ ссудзынц хус кӕрдӕг, цӕмӕй сӕ зӕххытӕ асыгъдӕг кӕной хӕмпӕлтӕй ӕмӕ къутӕртӕй. Фӕлӕ сӕ алчи цырддзаст нӕ разыны ӕмӕ йӕ хъус нӕ фӕдары, цӕмӕй арт фӕйнӕрдӕм стыр фӕзуаты ма апырх уа, уымӕ. За последние 2 недели на территории Южной Осетии произошло 11 возгораний сухостоя. Это говорит о том, что люди, убирая после зимы, убираются в огородах и поджигают мусор, и не контролируют огонь, и огонь Разбегается в ветреную погоду, и они не успевают его тушить. Алы аз дӕр хус кӕрдӕг судзын ӕркӕны мӕгуырау фӕстиуджытӕм. Уӕд ахӕм цаутӕ ӕмӕ-иу зынгхуыссынгӕнджыты куы бахъуыд, хӕдзӕрттӕ ӕмӕ мӕнгагъуыстытӕм тынг ӕввахс цы зынгсивӕрзт бахӕццӕ, уымӕй сӕ аирвӕзын кӕнын. Просьба гражданам, кто убирает и поджигает сухостой, чтобы они контролировали все это. И если слишком много мусора, или чтобы они заранее оповестили пожарную часть, они выйдут и будут контролировать возгорание. Республикӕйы Уӕлвӕткон уавӕрты министрад сиды не мбӕстӕгтӕм, цӕмӕй ма рох кӕной ӕмӕ ӕххӕст кӕной ӕдасдзинады домӕнтӕ, уымӕн ӕмӕ ахӕм ӕбӕрнон ахаст ӕркӕны мӕгуырау фӕстиуджытӕм. Тедеты Роза, Ӕрсойты Заремӕ, Устаты Зауыр, информацион рауагъд абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 15 апрелы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ асӕст уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дӕс, ӕхсӕвы 1 градус. Ивгӕ асӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дӕс, ӕхсӕвы 0 градус. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 5, ӕхсӕвы 3 градусы уазал. Ленингоры районы дӕр ивгӕ асӕст уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 12, ӕхсӕвы 2 градусы. Ивгӕ асӕст уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 11, ӕхсӕвы 2 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Албон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлд нӕ эфиры.